Yo voy a audas min. Buen orden. Yes, y eso es pone audible, yes. Bueno. Mi estas, Pedro Sanz, mi estas uno en la responde Zulo y de la el donado de la redactado de Senat Ciulo en un tempe. Kai mi faris jam similan prelegon pasin de jare en Barcelona. Kai apogos min sur la presentajo farita sia tempe de vinco por expliqui la maniero kiel estas redactata nia revuo. Mi efective profitos de la opcio compartigi la ecranon. Ĉu vi nun vidas mian ekranon? Pedro, ni vidas vian ekranon kaj estas sugesto ke vi parolu pli laŭte aŭ eventuale metu la mikrofonon pli proksimen al via buŝo. Bone, eble temas pri teknikaĵo kiu mi ne kontrolas, ĉar mi fakte havas la buŝon sur la mikrofono. Do, se mi provos iom pli laŭte paroli. Ĉu en ordo nun? Por mi jes, eventuale la aliaj povas agordi siajn laŭtparolilojn por ke ili estu pli laŭtaj. Jes, por mi estas en ordo. Jes. Bone, kial ni decidis realigi ĉi programeron? Ĉar la elaborado de la revuo estas tre grava, uno de la plej gravaj taskoj nun kiu okazas en Senat-Ĉulo. Senat-Ĉulo estas la en SAT. Senat-Ĉulo estas la oficiala organo de SAT. Estas la maniero kiu havas la precipa, uno de la precipaj manieroj kiu havas niaj membroj por interkomunikiĝi. Kaj la revuo multe ŝanĝiĝis lastatempe. Kelkaj estas iom mirigitaj, ke ni sukcesas tiel draste plibonigi la kvaliton de la revuo. Kaj por tio povas esti iom mistera afero. Do per ĉi prezento mi deziras iom klarigi kiel ni sukcesas ellabori la revuon. Aldone kaj precipe nia celo estas allogi personoj porque ili donu paŝon antaŭen kaj ia maniere kontribuu la usiaj kapabloj al la bonfarto de la revuo kaj de la revuo kaj kompreneble ankaŭ de la tuta asocio. Do uno el nia celo estas juste tio, consigui alla eventuala i contribuontoi pri la diversezzo de la bezonata i capabli. Ciu el ni devas esti consciai che ciu havas sia propran capablo kai ia maniere povas contribui alla bonfarto de nia i asocio kai recte alla bonfarto de la revuo. Do, con tiu celo, doni al vi la emon al la partoprenado en la elaborado de la revuo ni decidis programigi ĉi tiun programero. Do ni komencu kiel komencas la elaborado de la revuo. Bone, kompreneble la unua ŝtupo estas la ricevo de la kontribuaĵoj. Felice nun pli kaj pli ni havas pli da regulaj kontribuantoj. Vi povas vidi, rimarki ankaŭ, ke la kontribuantoj estas vere buntaj, ili estas tre diverskoloraj. Estas multaj verdaj, verdaj klaraj, verdaj iom pli oskuraj, sed ankaŭ estas brunaj, ruĝaj, estas multaj aliaj koloroj.
Do la contribuanto estas tre diversaj, ne estas uno colore. Do ĉiu la contribuanto kiu ne nur estas membroj de SAT, sed ankaŭ eksteraj personoj sentas siajn kontribuojn al la redaktejo. Kaj en la redaktejo estas bueno, nuntempe estas du personoj kiu funkcias kiel kunordigantoj, unu el ili mi mem kaj la alia Vinko. Ni kunordigas tutan skipon de redaktantoj, de reviziantoj de la tekstoj, kiu nuntempe estas aperas la nomo en la kolofono de la revuo. Ni estas nun sep aŭ ok membroj en la redaktorskipo kaj post la reviziado de la testoj aperas la empaĝiganto. La testo estas sendita al la empaĝiganto, kiu realigas la alia bezonata proceso, la kunmetado de la tekstoj kaj la bildoj, porque la revuo havu sian finan formon. Kaj poste la precipa estupo, kio estas la sendado al la legantoj. Kompreneble sen legantoj ne havas sencon el labori redakti revuon, ĉu ne? Do. Kiel dirite, la kontribuantoj, membroj, abonantoj kaj ankaŭ povas esti ne membroj, sendas siajn tekstojn kaj ankaŭ ni emfazas tion bildojn, por ni bezonas tekstojn, sed ankaŭ ni bezonas grafikan materialon. Kaj la precipa kanalo, per kiu ni ricevas la kontribuaĵojn, estas per la retadreso, la oficiala retadreso de la redaktejo, kiu estas en aciulo.redaktejo@gmail.com. Do se tio estas la precipa kanalo, ni ankaŭ ricevas ne rekte aliajn kontribuojn pere de aliaj retadresoj, kaj ankaŭ ni ricevas surpapere tekstojn kaj ankaŭ bildojn de aliaj kontribuantoj. Bone, ĉio estas ricevita kaj ni ĉion pritraktas. Desirinde estas ke tiuj kontribuantoj, kiuj ne estas nek membro nek abonanto, aldonu sian postadreson por poste povi sendi al li ekzemplerojn de la presaĵo. Ni havas la kutimon al tiuj, kiuj kontribuis en ĉiu numero, sendi tri ekzemplerojn de la numero surpapere, aldone al la perreta versio. La contribui kiu alvenas nia ni enretigas en nia propra retejo. Tio estas iom pesa laboro, sed estas bezonata. Ĉar pere de la retejo ni poste povos revisi la texto. Bueno, ci tia per exemplo de texto jam en la retejo, kiu estas alirebla de ĉiuj redaktantoj, ni dis distribuas la laboron inter la diversaj redaktantoj, la diversaj reviziantoj, kaj donas taskon al ĉiu el ili. Do ĉiu el la reviziantoj devas revizi unu, du, tri tekstoj. Kutime la tekstoj estas revizitaj ne de unu nura persono, sed de almenaŭ du.
kai foje la texto estas ets du au tri foje revisiata i do povas esti ke iu texto povas esti revisiata ne nur de du personoj sed ankaŭ de tri, kvar, kvin, ses personoj. Ĉi tie estas ekzemplo de nia retejo. Poste complemente al ci presentado alvenos alia programero kie vi ricevos instruojn pri kiel praktike elturniĝi en nia retejo kaj kiel praktike fari modifojn aŭ enmeti artikolojn aŭ korekti erarojn aŭ tiel plu en nia retejo. Ĉi tie vidas ekzemplon de articolo que yo está revisiata de 1 a 1000, poste 5, poste Pedro, poste Gary, poste 9 Pedro. Do, ni havas registron de ciui modifoi realigita. Do, ni atzias ciu modifis la texton cae ciu concreta modifon li faris. Do, se eventuale en iu concreta momento ni decidus que ni eraris kai faris maljustan modifon, ni povas reveni al antaŭa situacio. Tio estas facile, realigebla per nia reto. Kiam la teksto estas jam revisiata, ni pensas que dan sufiĉe al valite, ni sendas ĝin, ordigas la artikolo en kaj sendas ĝin al la empaĝiganto. Do ĉi tie estas ekzemplo, ni diras al la empaĝiganto: bone, la kovrilpaĝo devas esti ĉiokaze ankoraŭ ne troviĝis bildo sufiĉe taŭga, la dua paĝo devas esti koloraj ilustraĵoj al artikoloj, etc. Kaj tiel plu. La tria paĝo devas aperi aŭ la listo laŭ orde kiun ni pensas kiu devas aperi la diversaj artikoloj kun la disdivido en diversaj temoj. Do la empaĝiganto ricevas la materialon jam iom pli malpli ordigita kaj li estas prima vivere por empaĝigi laŭ ĝia bontrovo la ricevita materialo. Kiam ĝi realigas, kiam la empaĝiganto realigas sian laboron, li sendas denove la frukton de sia laboro al la redaktorskipo. Kaj ni faras duan revisiadon. Ĉifoje la revisiado precipe fokusiĝas sur la grafika aspekto de la revuo. Do ĉu ĉio aperas en orde, ĉu mankas bildoj, ĉu estas troaj spacoj en blanko, blankaj spacoj, tiel plu. Do ni revisias precipe la grafikan, ankaŭ la grafikan specon. Kaj la empaĝiganto notas la tiujn komentojn, tiujn proponojn de la revisiantoj kaj modifas la revuon, la aspekton de la revuon laŭ tio kio estis sugestita. Do finfine ni alvenas al fina versio de la revuo. Al fina versio de la revuo, sed stricta sense ancora una fina versio. Ĉar ni havas la kutimon laŭeble sendi la revuon antaŭ ol ĝi estas presita, sendi la revuon al la kontribuantoj, porque ili povu mem revizii, mem kontroli la finan staton de iliaj artikoloj. Do ili mem povas aldoni komentojn, aldoni sugestojn, proponi novajn modifojn aŭ eĉ malkonsenti pri realigitaj modifoj, kaj ni laŭe al tio kiu komentas la kontribuantoj
ni modifas, fine, faras la fina y modifon de la revuo. Do, ni havas la revuo plene, el laborita, ya ni sendas a la retello, a la presello, perdón. Cune cun, cune cun, address list. La chiu numero está sendita a la abonante y a la membro. Comprenderle, con la paso de la tempo, la membro es el que hay aperas novai, el que hay foriras. Do chiu folle ni debas sendi novan address liston. Mi flanque povas comenti que la problema que hubo casi santa o duyaro ya de un presca o duyaro anta o duyaro que hubo casi problema con la reservado de la revuo de quelcai membroi precipe tiui membroi que jus aligis au que sanjis ilian adreson los adreson ili ne ricevis dum multe da tempo la revuo. Kaj tio estis problemo ne nia flanka, sed flanke de la presisto, kiu ne utiligis la novajn adreslistojn kiujn ni sendis. Do li ĉiam uzis, mi ne sciis tion, li ĉiam uzis antaŭan version. Do okazis, ke personoj kiuj jam ne membris en la asocio daŭre ricevis la revuon. Kaj personoj kiuj ĵus aliĝis ne ricevis la revuon dum multe da tempo. Do ĝis ni solvis tion pasis tempo, ĉar unue ni ne konsciis pri tiu problemo. Do temis pri fone ankaŭ teknika problemo kiu finfine jam solviĝis. Do ankaŭ estas same redaktataj aliaj eldonaĵoj kaj ekzemple sen nacieca revuo. Do ĉio estas sendita al la presejo kaj samtempe ni sendas al tiuj kiuj ni havas retadreson, ni sendas retan version de la revuo. Komprenere la retan version alvenas tuj, sed la surpapera versio aperas en la posto que estoy post iom da tempo. Eble post ets du semajnoj aŭ ets unu monato poste. Do se vi deziras ricevi la per retan version, ni sendas ĝin al ĉiuj krom tiuj kiuj eksplicite decidis ke ili ne deziras ricevi sur paperaĵon, perdono, ricevi sur ekrane la revuon, ĉar ili ne povas legi la sur ekrane kaj tiel plu. Do se ne, ni sendas la perretan version al ĉiuj. Se vi ne ricevas ĝin kaj vi havas ĝustan vi havas retadreson, tio signifas ke ni ne havas vian retadreson, do vi devas sendi ĝin al ni, al konigi vian retadreson al ni, kaj ni sendos la revuon al ni, la perretan version. Bone, ĉi vortoj estis skribitaj antaŭ kvin jaroj. Ni fine post du streĉaj jaroj rekaptas regulan aperritmon. Bone, sed ili daŭre estas aktualaj, ĉar nun efektive ni post streĉaj jaroj ni rekaptis fine regulan aperritmon kaj nun finfine vi jam havas en viaj manoj la revuon de ĉi monato. Kiel dirite, ni bezonas, porque la revuo plu funkcio estas esence ricevi kontribuojn. Do ni feliĉe nun havas kelkajn regulajn kontribuantojn, kiuj multajn tekstojn proponas, kaj tio
ebligas la dauran kaj konstantan aperon, regulan aperon de la revuo. Sed plej grave estas ke aperu novaj kontribuantoj, kiu skribu ĉu propra iniciate artikoloj aŭ traduku artikolojn kiujn ili taksas interesaj. Au sendu al tipo materialon ni precipe multe desiras grafika materialon la serĉado de grafika materialo estas por ni tre temporava tasko do se la propria kontribuanto sendas grafika materialon tio estas tio multe pli faciligas nian laboron. Bone, por fine mi revenos al la comenzo. Tio estas fakte la consigo de nova pri la celo kiu ni havis. La celo estas precipe ŝponi vin al la plua kontribuado. Kaj la ĉarvi jam vidis la tutan proceson, la kiu estas ellaborata la revuo, vi ankaŭ povas imagi kiam maniere vi povas iel kontribui. Do estas du precipaj vojoj, unu per la alporto de materialo, ĉu teksta, ĉu grafika, kaj per la eniro de la fortigo de la skipo de revisiantoj. Ni non havas sufiĉe fortan skipon de revisiantoj, sed tiu skipo kompreneble ĉu pli da personoj partoprenos des pli bone, ĉar ni devas dispartigi inter ni la laboron. Se estas pli da revisiantoj, bone, ni povas fokusigi nian atenton sur malpli da artikoloj, ĉiu el la revisiantoj povas fokusigi sian atenton sur malpli da artikoloj kaj fari pli profundan revisiadon de tiu materialo. Cetere eble vi timas doni tiun pason, ĉar eble vi pensas ke vi ne estas sufiĉe kapabla aŭ lingvo kapabla, sed se vi iam legis artikolon kaj vi rimarkis eraron, mankas akuzativo aŭ io alia, do vi estas tute taŭga persono por eniri la skipon, ĉar vi jam havas ion por diri, jam havas ion por plibonigi la enhavon. Do ne timu eniru la skipon de reviziantoj kaj en tiu skipo vi ne nur alportos vian propran revisiadon, sed ankaŭ lernos kun la aliaj, ĉar inter ni diskutas, inter ni informas pri la ŝanĝoj kiujn ni faras, pri la malfacilaĵoj kiujn ni renkontas. Do estas ankaŭ maniero por lerni, por pli perfektiĝi en la propra uzado de la lingvo. Do fine mi deziras fini donante al vi tion kuraĝigajn vortojn, porque vi iamaniere ankaŭ subtenu la laboron de la alumno, kontribuu a la bonorda daŭra realigado de la revuo. Do nun se vi deziras ion komenti aŭ ion demandi, mi estas je via dispono. Do eble mi bone, Dieter, unue mi demandos posteso Dieter, ĉar ofte mi eksciis iom lastatempe, en lasta momento, ke oni baldaŭ fermos la numeron kaj oni ne plu akceptos la artikolojn. Sed ĉu ne estus bone ankaŭ sendi al la ĝenerala diskutgrupo de SAT
la informon ke oni atendas artikolojn kaj en tiu konkreta tago oni finos akcepti la artikolojn la tekstojn por la sennaciulo. Ĉar por mi tio estus tre helpa. Mi ne estas membro de ĉiuj diskutgrupoj en SAT, mi pensas. Do jes, tio tre helpus almenaŭ al mi. Unue mi faras ankaŭ demando. Kion mi devas fari por porque ne plu aperu mia ekrano. Vi povas, se vi volas, mi povas jen fermi ĝin. Bone, antaŭ certa tempo ni en ĉiu numero de Sennaciulo ni aperigis anoncon pri la lasta dato por sendi kontribuaĵon al la revuo. Finfine ni decidis tion forigi, ĉar ni ricevas artikoloj kaj ili eniras en la revuo, sed foje okazas, multfoje okazas, normale okazas, ke tiuj artikoloj kiuj alvenis ene de la tempolimo ne povis eniri la revuo, ĉar ne estis plu da spaco. Do ne estis logike anonci ke ĝis tiu dato oni povas sendi kaj poste ne publikigi ĝin. Do ni preferas nun informi proponi al la eventuale contribuanto kiu sendos siajn kontribuojn, sed la dato de publikigo ni ne povas garanti la daton de publikigo. Tio dependas de la prioritatoj, dependas el la momento que estis sendita la artikolo. Ĉar se estas longa listo de artikoloj atendantaj, ni devas ankaŭ prioritatigi tiun, kiu jam delonge atendas. Do povas esti esceptoj. Se estas artikolo pri temo tre aktuala, tio ankaŭ havas prioritaton. Ekzemple, sed ni devas respekti la ordon de alveno de la diversaj kontribuaĵoj. Do tio kion ni diris al vi estas ke la revuo jam estis en la fina fazo de elaborado, jam en la tio kion mi presentis en la grafika fazo. Do la artikolo jam estis empaĝigitaj. Do en tiu fazo oni ne povas akcepti pluajn kontribuojn, do tio estas tre ĝena. Eblus, ĉar kun multe da laboro, de kroma laboro por la empaĝiganto. Do ni preferas en tiu momento jam ne plu akcepti novan artikolon en tiu konkreta numero. Se la artikolo povas esti sendita iam ajn kaj aperos en iu venonta numero. Do ne temis juste pri fino de dato de akcepto de konkreta dato por fino de akcepto de proponoj, sed pri tio ke tiu konkreta numero jam estis en fazo ja fina, ja preskaŭ estis ja preta ja por sendi al la presejo. Do ja ne plu estis eble fari meti novajn artikolojn. Bone, dankon. Tio estas kontentiga por mi. Dieter levis la manon. Bonvolu. Mi havas demandon. Kie vi trovas la fotojn? Do mi sendis artikolojn, sed vi aldonis fotojn, kaj por mi estas surprizo. Ĉu vi serĉis la fotojn aŭ kiel? Do mi gratulas vin, sed mi ne sendis la fotojn, sed kie vi trovis la belajn fotojn? Jes, interreto faras miraklojn. Interreto. Jes, bone, por serĉi la fotojn, bueno, kelkaj aŭtoroj ne sendas fotojn, sed sendas indikojn pri kiuj fotoj ili ŝatus vidi.
exemple mi povas commenti il curioso caso. Mi mensertis foto laula indico y del autor del artículo foto que poste mi notis que la pera de tu foto estis criticata de EU medio chartemis pri foto de persona que saine minacias tion se saine estas conata pro extrem dextra ideoi do minacias en tiu artículo tiu persona estis aperis tiu persona kaj aperis comento ahí fraso de tiu persona y usted me juste pri este artículo juste pri democracia de afero do viene bien estranga kaj fakte estas curioso que tiu foto estis proponata juste de persona kiu tute absolute tute ne estas extrendestra tute contra ali estas en la tute alia directo. Do serĉi fotojn ni faras unu flanke pro la propra indiko de la aŭtoroj foje ankaŭ la aŭtoroj sendas fotojn kaj ĉe via kazo bone mi per serĉiloj serĉas la taŭgan foton ekzemple mi ne memoras eble vi parolas pri pri la sidejo de iu loko kio aperis kio okazis kunveno aŭ io simila bone mi serĉis tiun lokon kaj mi renkontis fotojn pri tiu sidejo do mi elektis el tiu do gratulon mi ege ĝojas. Mi volas aldoni kiel grava punkto ke SAT estas bunta asocio. Estas personoj en SAT kiu estas kun opinioj tre diversaj kaj mi celas ke la revuo ankaŭ spegulu tion. Do que la revuo estu vere bunta ankaŭ el la vidpunto de la apero de diversaj opinioj es kontraŭaj opinioj mi eĉ plenkonscie emas serĉi tekstojn artikolojn kiu iel kontraŭas aŭ ne estas simila laula en jabo al alia y artículo que operas en la propia número do estas constie celata que la revuo es tu ni diru bunta el ancau el ideología punto foye tío ne a kelkai ne multe plachas tiun sintenon kelkai preferas que la temo estu pli selectita y pli tiene estu fiel mal ferma espíritu de Dios. Mi legas en la Babilello que iu demandas kiel eblas sin proponi kiel kunlaboranto. Simples vi devas sendi mesaĝon ĉu al la recta a la centra retadreso de la asocio ĉu a la retadreso de la redaktejo
Adreso que yo aperas en la colofono de ese naciulo. Eble por curajigi vin, mi informas que penso que temas pri revuo du monata, nun tempe pli ma pli kvardek paĝa, do penso que ĉiu artikolo estas disdividita inter ses, oc, ok, revisiantoj, do la laboro ne estas ni diru troa, ni kaj pli ni estus la laboro estus eĉ malpli granda. Ne estas bezonate multe da tempo por revisi la testojn. Y cotime de uno semaino, dectago y masimume, faras la unuan revisión. Tío, uno folle, chudo monato. Bueno, mi remarcas que estas demando pri la idea la longuezo del artículo. Bueno, pri tio principe mi fidas la propia autora. Nine emas tranchi mal longigi artículo. O case de longai contribuoi, mi preferas publicigi gen felietone. Du o tri foie, la unecese, sed ne mallongigi men la articolo. Do, idea la longuezzo. Cio autoro pensas que la temo que un libro ponas estas suffice grava, ca eble desiras que yo ocupo multe da plagio. Bueno, mi fidas la propia respondezón del autor y cutime ni nejabas problema en pritio. La artículo y estas publicita y con la longuezo que un ili alvenis. Ancau comentinda esta la facto, que el que hay sorpresilla, o sea, la revuo, mi pensas, se modesto que esta sufiche al loga, sufiche al valita. Sed, esta es plene realigata de voluntuloi. Go, de niu el ni, esta es profesiuloi. Siu el ni laboras absolute voluntule. Facte ya de antau tempe mi remarcas que laboroi de profesiuloi cutime estas pli kaj pli emas esti pli kaj pli fusa. Eble pro tempo premoi, pro laborai premoi, pro serĉado de efikeco, mi ne scias. Sed juste laboro entre brenata y de voluntulo y muy folle estas múltiples bon falita o la laboro farita de profesiulo. Bueno, chio case fijabas intervi la ejemplo de
de revuo que está farata de tipo de voluntulo. Chiu y el ni laboras voluntulo. Es de la autoroi y sendas malabares y en contribuyen. Dis la lasta estupo que está la empatigando. No ni nur habas la. La el don costo, la costo de la papero y de la presisto. Sed, la tetra estupo y estas absolute voluntulai. Bueno, Fabricio, volas demandi? Ne, mi ne volas demandi, mi volas fare commenton pri la mercato kai pri la volontulo laboro. La facto che la laboro è farita nur de volontulo ne esas grande avantaggio. Ne esas grande. Pardono mien, Pedro Sanz, sed ne esas grande avantaggio, ne esas bela afero. Redactado, mi esas redactor, mi adonis gazeto na Portugala, mi adonis dum du iaro Brasil Heroldo en la naudec aro, 1990 aro, mi adonis seis números de Heroldo de Esperanto que o mi achetes de cultura cooperativa de tio Cafeiro de Esperanto de Civito, né? Foi iro, né? Mi conas la malfacilajo. Mi conas la malfacilajo. Mi cias que sur agado de volonturo ne esas facila. Comprenebre profecia agado bezonas monant, né? Sed la esperanto organizajo e cai certe ancao sate ne havas estrategion por profecia agado, né? Ao eble la directivoi, né, la principio e ne postula minesias mesas nova satano mi ancora ne cona sed oni debas profesigi cara la donado de senasulo kai la redaktoro debas ricevi un da mono la provleganto e tu né kai postuli vere preparon de tiui collaboranto e tu né mi esses redaktoro de la revu esperanto kai misias che multe da foi venas texto e que o vídeo simples reverque, tu né? Me memoras bonas que me venas que var pádio por mim, que essas nepre a periga, nepre devas a periga lá articulo, me nem medicias porque o tema que eu pus, que var pádio que me devas transformar do, que me bebezones do tago por reverque lá articulo, já essas que um da erraro e que eu pus, que me devas de ver e que on. Agora vou ver aqui um autor vou dizer que aí essas preces que eu traduco, tu né? Que do isso, que mir, se de mir recebe, tu né? Que o redactor de la revue Esperanto me recebe, na auto santo que vinde aqui ore monate. Do me povo, se de relato que exemplo Heroldo, me esses entrepreendimento, me atita Heroldo, que da mini habis plano, se de tio iris tio fuxis, tu né? Tchati Me é claro que tio nessas afeiras de SAT Congresso. Se de, do SAT devas changes a ser pensa maneiro. Aqui eu não trouxe os monos. Homo, essas multas da voio aí. Tu nem me fares lá tá tempo, em laça do Iaro, me fares plurai curso e pre aquirado de remedo aí, por nem registrar organizado. Tem me fondas um no titia, tu nem. Cai de, essas diversas aí voio, por exemplo, diversas voias. Do, o problema é essas que a esperança movada, essas bases do ser voluntulo. Nem funcias. Dieter Berks, que essas multas da esperantia, multa da revoia, cai uma multa da esperantia. Nem essas multas da revoia. Essas uma multa da esperantia, cai pro la facto que a esperantia insistas que profecia lagado nessas bonas. Do olivolas desconiga esperanto nur per voluntuloi, olivolas labori instrui esperanto nur per voluntuloi, que se oni parolas pri mono, ah, ne, tio maculigus la interna ideia de esperanto. Mi essas acusita te ter no Brasil, que mi volas detrui la interna ideia de esperanto,
pro mia ideo pri profesiigo de la movado. Do esas multe da dogmoi, esas multe da stranga ideo inter esperantisto, kai anka inter la satanoi. Mi remarcas que la satano anka esas ka plena da dogmoi. Kai unio esas el tio. Ah, ni esas nur volontula laboro, ne devas profesiigo sati, que ne laboristo que a recebo o salário, que ele partiu isso, né? Exemplo, me ali diz Antônio Long, ele partiu em Brasil. Nova partiu, né? Este, né, ancora um iara partiu. Socialismo partiu. Marxismo. Cadê rabas oficisto? E me essas voluntulas, de rabas oficisto, que ele deve contribuir, devigue, né? Eu te sentajo, ele, minha... Monata e ganho, que me devas pague, que eu não falo da feira, eu não pôr aqui de mono, que eu plu, que se me essas electitas aí, que né, deputita, me necessitas aqui, me devas dono dela salário lá partiu, que né. Então, essas muitas darem medo, e sabe, deva chance, se eu não penso maneiro, que professor que lá é donado ao menos de Senado Ciúlo. Lá interna organizada, o povo desse é um coro de voluntário. Danco. Bueno, mi simple informe es que la nuna funcionado de ese naciulo. Se efective la revue de us estifarita per iu de un quita persona, que simple prenula elaborado de la revue, que el iu profesio, bueno, tío, esto es un malparma afero. La problema estas, kiu estas la celo de la revue. La revue esta es la celo en sí mem. En sí mem. Se tiel, efective, no? ni povus serci, iu, ai, iu ocupillu critic, ai, el laboru velan revuon, tu simple. Bone, tio povas fari iu, ai. Profesia, compreneble. Sed, ni desiras que la revue estu, principe, la revue esta es la organo de la asocio. Esta es la ligilo de la asocianoi. Esta es la vivo de la asocio. La revue debas speguli la forton, la intereso en la sorgo de la membro, que debas esti viva estallo, do que ciui debas contribuir y iel senti sin heime. Do se tiu estus farata de nura esquipo de saleiruloi, tio ne donus tio netoso. Tio ne donus tio netoso. Do se tio ocasus, bueno, mi vedaurus, sed, nun tempe ne estas, ne ocasas tia. Nun tempe ni havas suficie forta esquipon de personoi, tio estas plene conciae que la laboro que un faras estas suficie grava, cae ni oferas nian tempon, nian monon, nian vivon, nian... por la bono de la revuo y de la asocio. Do, cae, tío, donas a ni contento, ni a esta fiera, tío. Do, tío, estas alía estilo, alía maniero labori. Do, quiero dirite, me prescribo, tío, alguna funciado, estas, tío, prescribo, nun ni funcias tío. Cae, la resulto, estas. Sur via mano. Sur vi povas juĝi, ĉu tio estas la bona vojo, aŭ ni devas iom ŝanĝi. Bone, do nun Roger Prieto volus starigi demandon. Ne vere demandon, mi nur volis komenti pri tio ke diris Fabricio kaj kion diras Pedro. Mi pensas ke senacio estas revuo de asocio, ĉu? Afero estas kiel revuo por la mondo de esperantisto y que el Geroldo o y a per literatura o yo tía mi pensas que se nació estas revuo de la asocio en estas yo mi povas legi o yo en esas revuo pensita por mi pensas chú, por la tuta esperantista o yo tía chú, ya sensas que su voluntad la laboro ya estas de la asocio sen que o ni contrau que alía y pri literatura o pri yo en alía estu ya con homo y pagata y que economía es tu sucesa, ya había tío, de hecho. Este es un rol, he visto el cuarto comentario. Tanco.
fakte mi serĉas ke la tuta elaborado de la revuo estos dinamika proceso, do ke estu konstanta interrilatado inter la aŭtoroj, la reviziantoj, la empatiganto, do estas la revuo estas ento viva kiu permesas kaj obligas la interconnectigion, la interrelatigion inter ciui contribuantoi cae ciui personoi ciui alportas ion alla vivo de la revuo. Tio estas la celo, vere, la celo. Atingi tiun etoson de comunumo ciu cun laboras por comuna proyecto. Nessas Fabrizio que eu vou luz para ali. Vido, me... La voluntura laboro, essas belega, caimine, essas contra la voluntura laboro. Mi mesmo, essas... Presco, iam, survoi, que vim de que alídio, em Esperanto, cai... Presco, tiam, cai de que... Num tempo, me laboras que era voluntura por diversas aferoi. Diversas aferoi, cai et me... da mágias minhas personas finanças na situação por Deus que me dedique as músicas da tempo a voluntário laboro. O problema não é essas teu nessas pro cai senatiolo e há essas revu de socio cai eble ministro check dires que essas o Roger dires que essas revu de socio e as do voluntário laboro compreender Deus existe se depois você se combina com profecia subteno. Por isso me diras, chane do monato revu nessas três malfacilas, né? Eble nur per voluntura laboro eblas. Se de iam se sate crescos ca teu pluca se la membraro venus ao milo e cai milo da membro aí, né? Cai lá revu faridos monata ca teu pluca e plibone a grafia que era dita ca teu pluca e besonos monan cai profecia olo. Simples tio, mine condamnas que existe Romo que o Pedro Sancho, né? Grande, me gratulas, Lino. Me gratulas, Lino. Se devido, quem Brasil Esperanto Ligo Dungis Min, que me laboros tie salairate, me recebes por esse chefe redactor da Revu, Caione Dungis Ancal, grafica arangisto, profecia, Caetio Ebligues, la modernigo de la revu Brasil Esperantisto, né? Poste la mono finidis kai mine plu estis kai te plu kai la revu nun iris al pli malalta nivelo, se de grafica, né? Se de essas tio mine kontraŭ se de ni povas pensi kai nicho, né? Ka nun essas membro de sate kai ni povas pensi pli plano por poste iaroi havi punto en la estonto por kai voio por profesiigi parton de la laboro. Tu me comprendas? Esas tio. Sat, si a tempe vole ne vole, devis salir se ci desiris plu vivi, forgesi pri salari iuai. Do la asocio prescau bankrotis, giusto praticamente, do vole ne vole ni devis transiri al alia metodo por labori. Ne ancau conas asocioi qui havis profesiulon dungita persona que faris tion en la asocio, cae quien la mono manquis, cae tiu persona cesis labori, la asocio prescau malaperis. Char neniu la asocianoi estis alcutimi cinta vere fari asocian laboron. Neniu faris asocian laboron. Cio dependis el uno persona faris tion, faris la administran laboron, faris la redactan laboron, relatis con la Stato, con la administrazio, faris tion, cae quien tiu persona malaperas,
neniu en la asocio al estis al kutimiginta al fari asocian vivon kai la asocio preskaŭ malaperas aŭ tute malaperas. Do la nuna funkciado ebligas al ni ĉiuj esti aktivaj. Ĉiuj estas motoroj de la propra asocio. Do la asocio vivas interalie pere de la revuo. Do ĉiuj estas trinitaj al la daŭra laborado. Tio estas lo plej grava. Plej grava. Tio estas la asocia laboro vere. Tio estas mia punto. Bone. Dankon, Pedro. Estas jam la tempo por fini la programeron. Yes, fakte la sekvanta programero kiun mi jam diris estas basao daŭrigo de tiu nuna. Ĉar estas praktika maniero por ke ĉiuj povu sperti kia maniere povas partopreni en el elaborado de la retello por labor en la retello. Yes, la programero kiu venos tuj estas trejnado por redaktado de satretejo. To ĉu ni faru nun 3-minutan paŭzon ĝis la 4 Centr-Europe kaj revenu ĉi tien?